Tuliram Ronghang ahem asor kacheteron pida je ranger atum pen je lahai atum a-post ko-an an ma, fourth grade, third grade ko-an ansi ke-en ma, akai ta ningjelo, nangthanpiklo. Laso alam abang ke di, ne ahokpet alam abang ke, lahai corruption alam abang ke non pen le ne kaningje bom kali. Corruption alam abang ke, labang ke non jitu education department le kedo chot pu alam kali. Di, hu kecheng pen tame neli abang ke corruption alam abang ningjepik. Ningjepiklo. Non education department Richard Tokbi alam, Rajen Timung atum IPP pen kaningje aphrang pen tame Tuliram Ronghang ahem asor kacheteron pida je ranger atum pen je lahai atum a-post ko-an an ma, fourth grade, third grade ko-an ansi ke-en ma, akai ta ningjelo, nangthanpiklo. Lahai atum ke nonsi ame kepranglo. Je jongsi nanglitum matha non, isi isi a-post jongsi, kopilo, 6 pen 12 lakhs apoisa jongsi en pulote, nanglitum hisap noi 702 post pulote 1 crore apoisa. Lasi laso bostu abang jongsi ahokpet pulote, non nanglitum nang-arjulo, mesenlo, jongsi ahokpet laso jitu IPP atum pen jongsi keclaim ahok pulote, labang ke inquiry do nangji, lapen laso bostu abang ke jongsi aproman potro do pulote, alangtum ahok alam jongsi paklangkle pulote, lake case sitame pinangpo. Lapen Congress adin ahut ke neli education department si dolo. Mane jongsi nuja pho nuja ke-er ke-en do pulote corruption hedi nangpaklang van pini tame challenge lo. Halaso ahut pote inquiry do non, non ta CBI inquiry pinon. Lasi hala IPP atum jitu kipu la ta chedonlo ne ta. CBI inquiry pinai pa. CBI inquiry pivek nai, lalo pote aki-ik akilok kopi a-color ma hedi ahokpet klangpo. Lasi latum abang ke thangta ave. Rat atum aphan bill ta pipe, sakuri kam putame pipelo, latum ke bepari ke. Lasi Modi ke amethang le pulo, neke bepari amonit. Lasi kipu do, jar dekhot roja bepari, proja bekhari. Karbi Anglong ke pini arni ke Modi ta bepari lo, laso apotsi India avastha ave, Himanta Biswa Sarma ta piso pen aporial atum bepari lo, bekhari lo, Karbi Anglong ta Tuliram Ronghang lapen EM atum aporial bepari lo, rat ke bekhari lo. Lahelo neli kipuji abang ke, latum ke matro tangka poisa pen abhere chap ta di chinine, monit kesung keduk chinine. Karbi Anglong along non last chance do laso election. Last election ta pulo. Kopilo. Halaso 1250 toka pen alam kipu he. Pilo ma non. Ha? Sang pirthe ta kipi pakom lo non ke. Orunodoi dong pipi ne dong. 10 lakh, 10,000 kipi dong. Thangta avelo. Government ke kevang pensi je share namri, rup namri, jui namri, phurti ri. Halaso ningje ani pengen chinangpo je. Laso government ke fail lo atum elo. Belek dim lang nang elo. Banpani lang kethe the lang oi. Thangta klem oi, klem thekthe. Meeting ipa dui thai dak a crore crore poisa khoros si. Non ha Sibsagar pirthe along bang lang mai lo. Itum Dokmoka lahai area ta alangtum. Lahai jitu disaster along latum thang kerap dun. Lasi, laso tangka poisa ke-en pulote hedi, lake hingnopik alam lo, isi ningduk alam lo, je rat atum aphan, je la-an kepasung, je la-an atangka poisa, rat atum aphan kehang, kepanhok abang ke lake kunu poithe, chedondun thekthe, lapen jongsi lason ahok pulote lake apoisa masi hisap un-e jo. 1000 crores le jo.